Пурӑнмалли кил-ҫуртсене газпа тивӗҫтерес ыйту ҫӗршывра ҫивӗч пулнине кура Раҫҫей Президенчӗ пӑрӑхсене кил-ҫурт патне ҫитересси тӳлевсӗр пулмаллине палӑртнӑ. Газ пӑрӑхӗсене хуҫалӑх чикки таран илсе ҫитерес текенсен васкамалла. Заявкӑсене ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кӑна йышӑнаҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, газпа тивӗҫтерес программӑна Чӑваш Енре сахалтан та 7000 ытла кил-ҫурт хутшӑнмалла. Анчах та хӑш-пӗр муниципалитетсем тӳлевсӗр пулакан ҫак ӗҫе хутшӑнма васкамаҫҫӗ. «Газпром» Шупашкар регионти оператор палӑртнӑ тӑрӑх, 1435 ял тӑрӑхӗнчен 910-шӗнче ҫеҫ кил-ҫурт патне газ кӗртесси пирки заявка панӑ. Йӗпреҫ районӗнче пӗр ялтан пулсан Вӑрнар районӗнчи 10 ял тӑрӑхӗнчен иккӗшӗнче ҫеҫ программӑна хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Улатӑр хулинче, Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче вара пачах та кунашкаллисем тупӑнман. Уйрӑм ҫынсене хуҫалӑхсен чикки таран газ пӑрӑхӗсене ҫитерсе парӗҫ пулсан, ытти ӗҫсене кашнин хӑйӗн пурнӑҫламалла пулать. Кунта проект тӑвасси те, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене ирттересси те, оборудовани туянасси те кӗрет. Заявка панӑранпа газ пӑрӑхӗсене кил-ҫурт патне ҫитересси мӗнлерех пурнӑҫланнине пӗр чӳрече мелӗпе сӑнаса тӑма май килӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ пулӑшупа усӑ курманнисен малашне ҫак ӗҫе хӑйсен нухрачӗпе тумалла пулассине палӑртрӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 63 000 кил-хуҫалӑха газпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.